Hello guys! So ayun, tapos na naman ang isang linggong pagpapanggap sa trabaho. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ano, tara na! Rides na! Hey! So, yun guys, touchdown po tayo. Thank you for watching. Bye-bye.